Ripengrang sakantikon anga rimchaksoa, anga da·alo ia Dhakani Archbishop House-o re·baa, ia Archbishop House angni ia ki·sang gita nina man·a Archbishop House. Sakantikon anga mol·mola, ia Archbishop House-ni ia building-rangko aro gipin gipin ia institute-rangko anga mesokatna, ia angmung dongpabo aro niatbo video-ko bon·e, aro gital dake video tario aro gipin gipin biaprangko mesokatna man·gen. Sakantino niatna man·a, inggipa gadanggni ia building, ia building-on Archbishop donga, Dhakani Archbishop, aro Bijoy N D'Cruz, Dhakani Archbishop. Ia Archbishop re·anggipa bilsio gital Archbishop ong·anga, November-o Archbishop ong·a. Skangni Archbishop Cardinal Patrick D'Rozario Archbishop-oni retire ka·a. Indiba bia Cardinal da·oba dongkuenga. Archbishop-ni retire ka·oba. Nina man·a. Uaganta Cathedral Church nikatna man·a chel·ao. Cathedral Church. Aro inggipa ganta niatna man·a inggipan Archbishop building. Ino Archbishop donga aro Father-rangba donga. Aro ning·ao nina man·a iade Archbishop House-ni ia baganrang, ia baganrango nina man·a, bibalrang bang·a. Aro ua chel·achatni gita car parking, car parking-o manderang gari ra·bae donenga, gija re·bagiparang nina man·a. Ua gita entrance, ua gita ge·sa gate nikatgipa chel·acha ia gipok gate, ua entrance gata. Ua entrance gita gari ra·e napenga manderang, aro manderang ua gita okatenga napenga daka. Iano donga aro gital gital nama biaprang. Ia biapo ia monument-rang donga, monument-o nina man·a. Ia Archbishop skango re·baa Pope-rang re·baamo, ia Pope-rangko nina man·a. Aro anga mesokatna ia monument-rangko nina man·a, ia anga parking gita re·anga. Parking gita nina man·a. Ino gari bang·a. Ia garirang, ia Archbishop House-ni garirang donga aro gipin gipinni garirang donga, no? Nina man·a. Ia garirang donga. Ino aro pang dal·a dal·a donga. Monument-rang donga, nina man·a. Ia Catholic Church-ni dal·batgipa His Holiness Pope Francis, ia Pope Francis iano visit ka·ana re·baamo Bangladesh-o, iani ia monument. Aro nina man·a inggipa Pope John Paul II, His Holiness, ini monument, ino nina man·a ia Pope John Paul II. Aro ino gital dake saksa nina man·a. Ia Pope Paul VI. Ia Pope Paul VI Bangladesh-o re·baamo. Re·baade 1970-o re·baa ia Pope Paul VI-de. Ia nina man·a monument. Ua niatgipa Cathedral Church. Ia Cathedral Church. Aro iano nina man·a ia Pope Paul VI, Pope Paul VI ia 1970-o re·baa November 27-o, aro Pope John Paul II re·baa November 19, 1986-o, aro Pope Francis ia Dhaka-ona re·baa, ia Archbishop Cathedral-ona re·baa November 30, December 2, 2017. Ia ripengrang, nina man·a sakgittamni ia monument nitobea, sakgittam apsan dake ia monument-ko niatna man·a. Aro niatna man·a ino indangde courtyard, ia cathedral-ni courtyard. Iako anga mesokatamo ia entrance, uade napanga. Chel·acha nikatgipa Judges Building. Judges Building, Bangladesh-ni Supreme Court-ni aro High Court-ni judge-rangna ia building rika. Ia residential. Ino Judges Building. Tanggipa building nikna man·a, ia building ganda training center aro hall room aro dining room donga. Ia gital building, gadanggni building nitoa, nina man·a, training center aro hall room. Aro iangko nina man·a, inggipa ganda ia gadangbri building. Ia building-ode father-rang donga, father-rang ino Tuchakna dongchakna jerang Father ia Archdiocese, Dhaka Archdiocese-ni Father-rang donga. Ia angni ia Archbishop House-ko mesokatako niatana, Dhaka Archbishop House. Jerangin Dhaka-o re·bana am·enga aro re·banani chanchienga, uarangko anga mol·mola. Dhaka Archbishop House-de famous, bilongen famous, 300 years old Archbishop House. Ua Archbishop House-ko nina am·ode, na·simang pilakan re·bana man·a, nina man·a, aro historical place-rangko nina man·a. Sakantikon mitela angni ia video-ko niatana.